tengo rimas y es un chaleco antibalas. Oh, tengo 17 años y estoy haciendo que todo el continente mueva el cráneo. Vos a los 17 años estabas encerrado masturbándote en el baño. Oh. En realidad. ¡Cero, dos, tres! Yo a los 17 estaba en una cabina grabando, intentando representar a mis panas. Fue a los 17, bonito y con linda cara. Yo también rapaba, pero no había menores que respaldaban. Ay. A los 17 estabas en una tarima, haciendo cosas buenas, estaba vos tirando rimas. Yo a los 17 no sabés lo que avecina, rompiendo el escenario y siendo campeón de Argentina. Pero la tuya quiere de mi crema por su espalda. Muy mala, tu rima nunca fue buena. No. Quiero las manos arriba, que se rape en la pena. Estamos en la playa y yo no tengo ni un problema. Si me toca los cocos es porque quiere la palmera. Oh. Y le doy esa rima a mi flow, a vos no te sale porque yo domino con la fucking sangre en la vocal. Así que no me digas nada si no tenés alegría. Si a tu novia le gusta, Marquito, no es culpa mía. Ay. ¿Qué le va a gustar? Sí, tonto, este dice estructura, no tiene cultura. A tu novia te gusta justo en la parte en la que te digo basura. ¡Basura! No me digas nada, la basura sos vos que tirás pura reciclada. ¡Ey! Este es un loro adentro de la basura. Está el loro. Ay. Esto se lo dedico a mi madre que desde arriba me está mirando. Quería regalarte algo, pero no pensé que tanto. Muy lindo, muy conmovedor, muy honesto. Muy maleducado por regalarle el segundo puesto. Pusieron doble tiempo para que el niñito gane, pero si Zayna perdió, vos no tenés cómo ganar. Dice que Zayna perdió y el año pasado también perdiste vos. Eligió al papo y lo pasaste por encima. Te doy una probada de tu propia medicina. Por qué mierda se te bobo si me ponen en el escenario, yo lo rompo todo. Yo no sé ni quién es este bobo cuasi modo. Yo solo estoy jugando a ponerle la cola al lobo. Seguí, minuto. Sigo yo, pero lo disfruto. Otro minuto, si saco el fruto. Aunque me vaya de jefe, yo soy el jefe, papi, te ejecuto. Dame dos. Es un minuto hip hop, life flow. Demasiado flow, te recuerdo a Chris Cross. Te recuerdo al rap que hay en el beatbox. Soy el 25. A vos no te sale ni ahí. Ay. Pobre nena, go que duele, que frenes de frenesí. Habla de mi familia porque la tuya perdió y vos te estás perdiendo y eso a vos te duele ahí. Me quedan 19. Este imbécil nunca se mueve. Hey, yo estoy crazy y eso se mueve. Lo juego como Messi, pierden ustedes. Ya lo saben todos los jueces. Saben que por la tarima yo ando flex. Vos lo ves, vos lo ves, vos lo ves. Tronito se fue a España por segunda vez. Y no te ceba, brada. Yo te, a vos te vi ganar un montón de eventos cuando tu padre organizaba. Mi papá no organizaba. Mi papá desde los 90 que está en el rap tirando versos. Mi papá no me pegaba. Mi papá me educaba. Muchas gracias por eso. Yeah. ¿Me quedan dos más o no, Micio? Señor. Perfecto. Entonces déjeme que fluya. Dale. Yo nunca te hablé de tu familia, pero vos nombraste mi sangre, así que ahora yo te voy a manchar con la tuya. Yo hace 5 meses que la estoy representando. Yo hace 12 años que tengo equipo palmando. Mira qué fácil la vida del enano. La primera vez que vengo, la primera vez que hago. Eso lo diría el bocito. La verdad que te demuestro que compito. Ahora llego el Kraken, este barco es mi comida. Sos el Kraken porque sos puro cuento. Y tu voz es demasiado mala en este momento. Y además te haces el bueno, pero yo te cago a combo. Cuidado con la ola que el mar te lleva hasta el fondo. ¡Tiempo! Está todo bien. A mí me representa que sean familia y estén los dos en la misma competencia. Yo también los amo a los dos y les gano a los dos. ¡Qué coincidencia! Guacho, escuchame una cosa. Vos un día vas a ser papá, vas a tener un hijo y vas a estar contento. Así que en vez de hablar de mi viejo, tomalo como ejemplo.
Obvio, obvio que lo tomo como ejemplo. Escúchame lo que tiran este niga. ¡Oh! Si Tucumán, yo ya te cagué, maniga. Esto es un déjà vu del peor momento de tu vida. No, de mi mente o de mi vida siempre crece. Ay. Y por la cámara en la calle aparece. Sí. El Nacho me ganó en la FMS. Con rima preparada y ayudita de los jueces. ¡Oh! ¡Que rima preparada! Posta, mi broda, que sí. Rima preparada. No me rompa las bolas. Te gané improvisando y te rompí a persona. El que avisa no traiciona, hijo de puta, no funciona. Ya no sabe ni qué hablar. Si no sabe modular. ¿Qué piensa que yo me callo? No soy un bobo. Esa mierda fue tongo y lo digo enfrente de todos. ¡Oh! Primero réplica, Zaina, ahora con Trueno hago lo mismo. Me siento Pennywise, ando asesinando niños. Bueno, se siente muy delincuente. Oh. Habla de niños adelante de la gente. Oh. Que somos chiquitos, pensás que ahí tenés suerte. Si las hormigas se juntan, son más fuertes. Oh. Son más fuertes, pero no me narra. Oh. Porque en este momento me parto la guitarra. Te mato la mitad y toco guitarra. Unidas son fuertes, solo si siguen consejos de la cigarra. De la cigarra, solo me para el jurado, pero para mí que tiene todo preparado. Dice cosa de Zaina, para mí el Zaina es cebado. Guachimbo soy el futuro, ¿y a vos qué te ha pasado? ¿A mí qué me ha pasado? Nada, por supuesto, chiste. Y si hablas de anime, qué mejor que un gorro de paja como Luffy, que es el mejor, porque 800 capítulos después en Japón sigo siendo furor. Ay. Bueno, él está en Japón. Dice rimas, pero para mí que no son tantas. Cuando quieras venir a Japón te invito, Marquito, yo tengo la planta. Sé que te encanta que te agarre, te ponga, te saque, te meta y te pise. Vos sos como esa planta, porque sin una maceta te olvidaría de tus fucking raíces. Y Pedro, me extraña que el de la boca sea tan boca floja. Esa la dijo el MKS, pero bueno, no pasa nada. Vamos a gritársela porque se queja cada dos patrones, cada tres entradas. Yo tengo a mi familia muy bien representada y el lobito no es tan bueno si no está con su manada. Ay. ¡Descenso! ¿Qué me regalaron? ¿Qué? ¡Decís, compañero! Desde que nací sabes que soy rapero. Así que mejor escuchalo, compañero, que yo nací después, pero vos morís primero. Oh. Vos nací después, yo vos morís primero. ¿Qué pasa? La verdad que de esto te interfiero. Oh. Todo el mundo sabe que nací rapero. Mi madre sabe que yo nací guerrero. Otra vez de la familia el bro, porque se ve que el recurso no le sirvió. Oh. Quiere rapear con Trueno y yo le digo no. Oh. Puede intentarlo y no le sale como yo. No sé qué dice eso, poco yo. Te saca lo moco, loco, yo te descoloco en flow. Este es un rapper que nunca tiene ciencia. Yo soy una carrera, vos sos una competencia. Yeah. Bueno, vamos a hablar de familia entonces. Si eso le gusta, le damos. Yo no te hablé de tu familia, vos sos el que pusiste ese tema en primer plano. Que esta competencia se la llevo Mancilla, vamos. Si a vos solo te da Mancilla, más a tu hermano. Desde aquel 2016 en que lo vimos salir a la luz, en ese batallón contra Clan, en Niceto.